Un sentimento hopi grandi, nos a coy campeon atrobe. Nos a celebra en grande diadomingo cu nos parada y awe nos tin un cena pa nos campeonnan. Nos sponsor grandi a regala nos un cena awe nochi pa tur. Anto awe nos ta na ke pasa pa nos celebra nos campeon di Copa di Aruba. Nos a pasa full den playa, den Santa Cruz, nos a bay Paradera, nos a pasa varios caminda. No, nos no tin sosiego. Nos ta bayendo dia 23 awor, nos ta biahando pa Trinidad pa nos bay representa Aruba. SV Britannia ta bay pa Shield Cup. Dus nos ta bayendo dia 23 di juli pa representa Aruba y ora nos bin bek nos ta bay, nos ta sigui prepara eigenlijk pasobra nos tin Copa ABC tambe pa bay cumpli cune na september na Boneiro, na Boneiro si. Dus nos no ta para keto. Si, te ainda esun di Boneiro ainda no pasobra e campeonato di Boneiro no a caba pero esunnan di Corsou si mi a comprende ayera Jong Colombia a coy campeon. Dus nos sa cu nos ta bay hunga contra esey pero na Boneiro nos ta wardando e campeonato caba ainda. Mi ta kere nan lo pasa esaki via FIFA Plus, esey mi no ta sigur pero mi ta kere cu nan lo pasa via FIFA Plus.